Yeso bono karibu. Kai. Naende otebi bono okwanera abanto okwana diaspora gocha kwana naki ndisi naki ekobwata ebinto. Ekobwata Nataka korora naki aye baba ng'ai bono mogocha mwatoka iga nang'a nomokoriera ebitoki Oba naende bono eye nere eye. Eye nere tobwati otherwise. Omwansu. Omwana oria mokoroka nyamwamu mbuya ere. Abatutu nobare. Omototo oria mokoroka nyamwamu mbuya. Nobare gaki bono binto. Eh. Yande nabo nyigwete mochiete nkuma ng'a Ndizi TV, nataka korora naki ng'ai more gochia. Nabo tore Ekero nabo more nse aye embasia. Nabo tore embasia, Eh. naende bono eshow eye chinsa echi nario ebwatete igoro kwa chingero chiaito. Chingero chiaito. Eeh bono. Buya sana. Kwarure amatanga gwachete? Amatanga naika aroro, nakuya, nairana na igoro nairete abanto. Gwakuya. Bono, tiga ng'itie aria emetu mono ki omogeni naro ogoeta chinsa gete iga, abanto bakire omanye gosoa. Gwakorire. Okay. Kai, baba, ndisi tiri nero ng'ateire kegima. Kabisa. Ere bono noo torakora.